Hlobo zami ngicela ukwazisa umama uZilo inamba yakhe is active. Xa ecela imali kungamniki nami ndiphantse ngamnika bese ngiyobuza komama uNotshe nakodwa noBhongozi uba na umfazi wonke ecela imali ndithini ndoyika uba ndimtransferele imali andoti ingena isiphofu apho ithi unika umkami imali ngoba bendibuza kotata qha ndeseyibuza ndabe ndicele noZilo uZilo ubuyela kumuthi mfundisi ihacked inamba yakhe kuyabonakala and bese eqala ngawo so ihackiwe inamba yakhe uma uZilo lenkosi hayi engowami la wakho bowasele fondini wama ngawasele sibulisa umfundisi watata umama osisilokuthi ngegama lenkosi Yesu Kristu amen Amen. Ezekile 37 15 minutes yamanyanya tatukwaza 15 minutes yasewatch ayiyo 15 minutes yabantu 15 minutes yewatch kamba mandibeke ngohlobo naleyo kwazi uzibana angikathala noba kuthiwa ndiva ufuthumala okungakanani i-15 minutes i-15 minutes masibonge ekomithini akhandiyenzela nto sasa siyabulela kakhulu ekomithini bathandekayo noxa nje ke ne-leadership yomfundisi siyabonga kakhulu ngale xhaxhebe enisiphe yona enyanisweni ke akadlali ngalo umfundisi silile yokhathazela abantu abatsha kodwa zizinto esingathandiwa zithethwe ngathi ezo xa sihambele Nkosi mayibonga funda kuverse 9 Tigers Ezekile 37 wathi profeta kuwo umoya profeta nyana womuntu uthi kuwo umoya itsho inkosi uYehova ukuthi vela moya kwimimoya yomine izwi lakho liphilile Nkosi linamandla thela nathi ngalo hluthisa umphefumulo wethu yakhela Nkosi igama lakho dumo uKristu Jesu amen cela nje ukuthetha lento i-very brief sithandaza uwezekile xa eqala phezulu uthi saba phezulu kwabesandla sikaYehova waphuma nam uYehova ndikumoya wandibeka entilini ezele ngamathambo uthi ke wandijilisa kuyo ngenxa zonke uthi wabona amathambo uthi aye maninzi kakhulu lo mathambo uthi ayesomile nyana womuntu la mathambo akaphilana kwazi wena Nkosi uthi wathi prophet wathi ke mathambo ndini liveni izwi likaThixo sake ngibona nobhalo uxakiwe ukubhala ngoba lezi sicengelezo hayi ngabona ngizobhala wathi mathambo ndini liveni izwi likaThixo iBhayibheli lami lithi ashuma amathambo umoya ungekabibikho amathambo evizwe ithambo laya kwelinye ahlangana amathambo xa egqiba ukuhlangana amathambo kwayalelwa yonke into imisipha nezihluku kodwa umoya ungekabibikho uthi ke ngoku uThixo uwezekile sesithandaza nyana womuntu prophet uprofete kumoya uthi xa uprofeta kumoya uthi moya vela kwimimoya yomine vela umthandazo wami lo sesigoduka okokuba ingathi ngangumthandazo wethu singabantu abatsha that in our time exesheni lethu lokukhonza uThixo moya vela kwimimoya yonke ekhona
ahambe elawula indawo esikuzo nesihamba kuzo. Kube ngumthandazo wethu ukuthi moya vela. Kwalixesha lokugqibela ukhona umoya ebekufamba nguwo ovelayo. Kwimimoya yonke ehlonishwayo, umoya wamandla, indoda esisilwe kuyo, yiyo esimele uba silwele intoba kule mihla yethu ivele madoda. Mayivelele izimo zethu, mayivelele imandla. Oh, waprofeta moya vela. Waphethe amanzi, moya vela. Ufika ngabe namandla uphethe oil, moya vela. Ufika menyezwayo, obele istika namakhandlela, moya vela. Singena esikolweni emisebenzini kunuka amayeza, moya vela. Wawayimani noma ufika isitulo sakho umoka, ufika umoka uqonde ngathi kule desk yami ekhona befika lapha manje sizawuvusa isibili. Andinota kunjalo siyayeka kuyizili office. Wakwayizili office ukoma namhlanje yahlala ndingeno ingene kune-foul play endiyikongelayo. Kodwa sizawuthi moya uhlale kuso ugalelwe ngoba kulo moya ayibo madoda vela. We need, I think so thandaza siyabadinga abantu abazawuxhomekeka ngokupheleleyo kumoya oyingcwele. Uthi uThixo kwenzekile, profeta kumoya, uthi moya vela. Yini madoda? Abasha bangesiyeke niyonke lento yenhlobo. Hey, masiyeke nonke lamantombi esinawo. Umuntu nomuntu makakayokhala, moya vela. Kunezinto ebekumele bazihlaselanga ibandla, kodwa ngoba ibandla alinabo khala. Andiniyeke ngoba nilawudinga nini. Uyayazi lento ukhonza, ukhonza nabantu abavele bathi moya vela. Ifike ihlale ngapha, ifike izokuhlala enye ihlale phaa, kanti enye ihleli phaa, kanti lonke ixesha i-agenda inye ithi moya njengoba sihlangene vela. Kanti ngeli xesha kuhlele kunetafile ibalimali, phakathi kwabo kunento ethi moya vela. Ndiphakame, ndiphakanyiswa, kanti uphakanyiswa umuntu ongena kwanto. Ndinyuka apha ndiqonda uba zawukhawula umuntu ndi-out. Kanti njengoba ndinyuka nje ndibhekiswa zizinto ezithi njengoba enyuka nje moya vela. Xa ndifika apha ndindawenza amabali ndothuswe ndim, ndidonsa into zaphezulu. Xa ndicela sithandaze ndisehla ndeke ndizibuza umbuzo othi kwenzeke ntoni.
Kanti in our midst kune-submarine esingabonwayo. Sihlalela ukuthi noma siyahlabelela vela, noma siyanikela moya vela, ezwini lakho moya vela. Ibandla elinalo hlobo lwabantu akuthi xa kuthiwa umfundisi umnqumela ubheke emonti abantu bathi sawubuya mhla wabuya. Yeah. Ngoba laa nto ithi moya vela ibangela uba uMoses akwazi ukutransfera athengeko akuphaa kutata welibandla kube ngathi uphekele yena. Akufa tata. Siyamdinga abathandekayo umoya oyingcwele. Sizawuyaphi? Sizawuhamba siphelephi without his presence? Sizawukhonza simephi without his presence? Wathi prophet, namhlanje sendivala ndizowukhuluza abantu abatsha nabo bonke who are young at heart to say ibike yavela le nto. Umntu nomntu futhi umnqumela uba singabuza umntwana angatsho uba kwiinyanga ezimbini zokuqala nezintathu zokuqala nezine ndifika apha ikhe yakhona into endiyivayo apha ibikhe yavela le nto. Kodwa ngoba sihambe siyiqhele i-environment, ingxaki yethu hayi bangcwele ndicela uva nenkonzo, ingxaki yethu asikukhaleli thina, siba more comfortable ne-environment singayikhaleli change ye-environment. Ndizowuchukuluza abantu apha sizongena ententeni, ndizowuchukuluza abantu apha ufuna ushumayela kakhulu, abantu abanentliziyo. Ngicela sibayeke abantu basecaweni barayithi nabo, kodwa bendibawona ukhangela abantu abanentliziyo ethi for as long as I live moya vela. I-governor of this place moya oyingcwele. I-general manager yalapha moya oyingcwele. Umntu sonke sishayindeshe phambi kwakhe umoya oyingcwele. Sifika basiyathuthumela phambi kwakhe, nothi phambi kobuso bendoda, ngumoya oyingcwele. Umntu befama siphume emakhaya futhi umqumeni simoyike, singenanto ethi kanti sifike ngekho utata ubani ngoba sinqena yena.
umuntu befaka sidinga sesifike khona ngoba soyika yena umoya oyingcwele silawule moya wamandla siyahluleka ngokwethu silawule Zulu siyahluleka bese sandleni sakho siyehluleka akayifuni le ndlela sikhonza ngayo ona bayinyamezele bendizovusa abantu oyibona nakasifukela abantu abangazuba comfortable indlela yethu yokukhonza ekhanani moya silawule silawule silapha endlini yakho silawule njengoba belishumayela nje bakhona abantu bengcwele athethe nabo ezinhliziyweni njengoba lishumayela nje kunabantu bengcwele athethe nabo wasimisela bona wasivusela bona noma abanye uzabavusa along the way but bakhona abavuse lishumayela uba nguwe lo onento ethi Nkosi vele impilo yami ayaneli xa ndifikile andakufa impilo yami ayaneli ukuba ndiqale ndihlabelela ndisendlini ndide ndiyogqiba ungavelanga vela moya uba nguwe lutshoyo ndicela ume ngenyawo kuloo ndawo uyocela ukuthandaza
Vela moya. Cela nishaya isitulo nize ngaphambili. Vela moya. Vela moya. Vela moya. Vela moya. Vela moya. Moya wethi, moya wenyaniso, moya wotyhila inzulu zikaThixo, umthetheleli wethu, umngcwineli wethu, umthathi wemithandazo yethu, wena ochaza amazulu uba sithetha ntoni. Moya oyingcwele, singabaThixo, sime phambi kwakho, sime kwitrona yamazulu, singena kwingcwele kangcwele ngegazi likaYesu, sizothi vela namhlanje zimpilweni zethu, vela ovela phezulu. The touch of the Holy Spirit. Without you are nothing. Without you are nothing. We need you. Like God Johnny Lala, we need you. Holy Spirit, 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 the Spirit of the living God. Sithenjisiwe kwendele yokuhlala nathi, lithi phakade lipheliswe. Kuthiwa wena Thixo uhleli kuthi ngomoya wakho. In
need you. We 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 need you, Holy Spirit. We need you, Holy Spirit. We need you. Nakumandla lethu singabatsha bebandla laseKhayelitsha. We need you, Holy Spirit. We need you, Holy Spirit. Oh, ngicela Nkosi. Nkosi wena ngumabizo sabela. Akuthethwa nawe. Ungabikho. Nkosi wakho. Hlala nathi ke boyicwele. Wasishiya. Ungapheleli kule ndawo. Hamba nathi manje. Sikuvulele ukuthi ungene uhlale nathi boyicwele. Siyakwamkela boyicwele esimpilweni zethu. Siyakwamkela boyicwele. Hlala nathi boyicwele wasishiya. Kuwo sicedayo. Kuwo uncedo lethu. Sukiseke bawo. Kumkhonzo othethe ngawo. Boyicwele sathi vela. Siyatshona kuMncwele. Sithi vela empilweni yethu. Nkosi bawo. Nceda umkhonzo wakho konke. Amandla emandleni. Nceda ifa lakho Thixo. Usikele ngabanye Moya Ngcwele. Okusivuvayo kungehlukani nathi. The joy that we're feeling ingemunki. Ingadliwa zintaka zezulu. Ngoba Nkosi yami umhlweli kuthiwa wayiphosa imbewu. Enye yadliwa zintaka zezulu. Ungavumi Thixo ukuthi nembewu itsha lapha idliwe zintaka zezulu. Moya Ngcwele siyabulela kuwe sikuseka ongani kuko konke. Malethu babalwe Nkosi Yesu Kristu. Thanga Thixo isikwedla Moya Ngcwele. Hlale ukuthi ngode bena phakathi. Amen.